Hi guys! Naguan mi karon sa nag-walking me sa plaza. Patuyok-tuyok lang me. Nananapod mi hapiton. Tapos si mami oh. Siyempre, dili po ko. Ako ra isa mag-walking no. Siyempre na po ko'y kauban ni mami. Matang. Kecil ay cukui. Ngayon guys. Mami, kapag 20 years ago na may kamera, 25 na ko anak. Apply na ko artista. Hoy, Apply na ko artista. very good. Motoyok pata umlay ko na taguli. Mutuyog pa ta. Mutulog pa ta. Ba ka sulod. Dire dito maguki pag hapon. Pagbuntag dito asa. Judik. Kaya makita ko sa budik diri ami do. Gani. Apili ko. Ako kita with you. Og i-subscribe ninyo si Georgie Bulakoy. Ta guys, eskwelahan dira. See? Pretty little baby. Pretty little... Diyan sila dili pa ready ka wala pa na iluwao. Gani, wala pa kong angel ka, wala pa kong card. Pretty little baby. Baby. I'm so in love with you. Diba guys? You can miss a cloud, a silver owl, the lemon, a bluebird. Size na! Size 2 na! Yan. Nahapon na. Comment lang sa comment section unsa ni nga oras inyong gitan-aw. Unsa ka oras ka inyong gitan-aw. Yeah. Pretty little baby. Hi. Kasi di iya sa YouTube yun eh.